عندك ونصر على المعاندين من المنافقين والكفار واجعلنا ونحن الحمد لله رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Ada cowok, ada cowok. Wis, bismillah ya. Bismillah, kita ngarah Kalipasan. Wis, bismillah. Minta doanya ya biar berkah. Amin, biar berkah. Ntar gantian ya, aneh main. Ngomong print. Lewin kesel Lewin. Kesel mulai Udah nggak usah pakai mic, Bang. bantu lu. Lah, kagak ada yang lebih keren lagi. Nih, belum tentu dengan aku. Ayo, Bang, maju. Tadi gua dulu mau tes dulu. Ntar lu salah nyabu. Mumpung panas. Emang bisa? Bisa. Gimana ceritanya? Biar panas. Jangan-jangan. Biar meledak. Belum masuk kata meledak. Bib, mau masuk, Bib? Enggak, kalau masuk. Eh, bos. Habib ambil, Habib yang kawin. Ambil. Habib yang kawin. Lu yang lawan. Saya yang lawan lah. Ini lagi apa sih? Keras banget. Kabur. Eh, Ipin, kalau Habib yang lawan, yang bayar siapa? Emang aku udah dibayar? Belum. Hei, lu mau ngapain? Lah, lu nanya aku mau ngapain? Hah? Aku mau ngapain? Lu kan takut dosa, Habib lu larang-larang. Makanya itu aja bener-bener. Namanya peci. Maksudnya? Hei, hidung lu udah ceper, muka lu kayak adik bajing. Tungtung oleh ada anak kecil nonton Gatot Kaca, hidung lu udah gede udah kayak beca. Jangan lama-lama, Bro. Lah, Nasi kebuli takut kehabisan. Emang ada? Hah? Emang ada? Bang, bungkusin satu, Bang. Jangan pakai cabe. Eh, Bang, jangan lama-lama. Bang, kulit keong, kulit bekicot, kulit kerang dalam alu kebanyakan ngomong, kebanyakan baca, tunjukin. Bas, bas. Beb, 100. 200. Kalau lari. Gua aja berantem lu. Gua berantem dulu, PA. Ayo, mau apa? Hah? Udah pelang tanggung gua nih, Ya, kalau pelang tanggung mau lanjutin. Pegangan. Ben, Ya, ini malam-malam minggu. ya, Malam Sabtu. Banyak orang berliburan. Ya. Lu mau bukan udah berangkat dulu, ntar lu pulang ke party. Ini nggak usah pakai banyak ngomong lah. Peci gua warna hitam, sabuk warna hijau. Hindari setiap berantem, kita putus sama bakal jago. Weh! Hey! Wabarakatuh. Mangga makan bareng, mangga emang.